Aduh, perut gua lapar banget dah, belum makan pisan ini dah. Waduh, ada pun jambu nih. Buahnya banyak banget. Gua tarik ah, gua petik jambunya. Lapar gua. Gua ambil ah. Enak benar. Wah, di atas lebih banyak juga nih. Gua tarik ah. Ban, lu kawin lu. Orang udah pada kawin, lu doang masih bujangan lu. Norak banget lu. Ya pengen bang kawin sama gua. Terus ngapa? Ya nggak ngapa. Doain baik biar gua cepet kawin. Cewek ada apa ada lu. Iya. Tinggal kawinin doang. Lah, nu suara apa nuk debug? Mana ya pada nih jatuh? Karanin yuk. Mana? Ngapa lu? Aduh. Ngapa emangnya lu? Aduh, tangan gua dari tadi cuma batain tangan gua nih. Lagi lu malam ngapain sih? Aduh. Diri nggak? Ente? Bisa jalan nggak lu? Hah? Coba Bisa nggak? jalan, bisa. Ayo. Wah, ini patah ini bocah kakinya. Aduh. Coba potong-potong dikit dah. Ya ilaha illallah. Aduh. Duduk, situ. Aduh. Diem lu situ. Emang lu main ngapain sih? Mau malam? Naik pun jambu, lapar gua. Emang belum madang lu? Belum. Ya, Udah kayak apaan lu malam-malam naik jambu lu? Oh, bocah ada apa nih rame-rame? Ini udah kayak kampret pisan. Ayah mama ngapa ini? Tahu tukang urut ya? Bocah, ini ngapa ya mama ini? Oh, what? Jatuh. Jatuh di mana? Pun jambu. Ji, Ini tangannya. Ji, beneran ini. Iya. Tahu tukang urut kagak sini? Tukang urut ada Di mana, Ji? di Pondok Jaya kayaknya ada. Bawa baik ke sono kali ya? Ayo kita bawa ke sana aja dah, mumpung masih baru. Lah, Haji Babas. Iya. Tapi malam ini dia jadwal ronda. Oh iya, dia jadwal ronda. Malam ini gimana mau ronda kalau tangannya Pada begini? pada memar ini. Ronda diwakilkan aja sama Wahid. Siapa Rahman? Abdurrahman Wahid. Ya udah, kalau gitu mah. Jadi ntar tetap yang ronda mah tetap ada. Oh ya udah, iya dah. Terus kita bawa ke tukang urut aja nih. Bawa ke tukang urut aja dia nih mumpung baru. Ntar lama-lama mah ntar jadi udah jadi jarem. Kita bawa dia dulu ini ngeri jarmin nih. Ya udah bawa dulu dah ini yang penting ayah mama ketolong. Gitu, Ya biar udah. urut. Udah dah. Udah. Ya hati-hati ya. Ya ilah. Saya nggak nganter, saya mau ke rumah Jerama nih. Ya. Dan dia bawa aku tebeleng lu. Ini malam sepi amat ya. Si Babat sama Bang Pacet kemana ini kagak kelihatan. Biasa pada ngopi di mari. Tapi perasaan gue kurang enak nih hari ini nih. Kayak ada yang kagak beres nih. Nah, Assalamualaikum. Rahman. Malam. Pak Haji. Ya, beneran atau dari rumah nih? Duduk dulu. Biar enak ngobrolnya. Ada Iya, maksud dah. apa ini kemarin? Relax ya. Ini Abdurrahman. Kan ayah mama habis dapat musibah. Dapat musibah. Musibah lagi tadi. Nah, dia iya. jatuh dari pohon jambu. Malam-malam dia tuh dari pun jambu. Iya, mau teradahan bocah. Eh, Itu, udah dah, ada kita jangan udah kita jangan ngomongin itu lagi. Sekarang yang saya mau sampaikan ini sama Bang Rahman nih. Aduh, nggak enak banget nih kayaknya mau dengernya nih. Ya, mohon kesediaannya dah. Bobo baju Hansip buat apa nih tuh? Maksudnya Abdurrahman itu menggantikan mewakili ayah mama. Jadi Jadi Hansip? Hansip malam ini. La haula wala quwata. Ya, Kena kita ini. ya mohon kesediaannya dah. Yang lain kagak mau si Babat, Bang Iya. Pacet kagak ada yang mau. Yang Bang Pacet sama si Babat lagi membawa ayah mama Kemana? ke tukang urut. Si Mande. Tangannya patah sama kakinya. Buset. Kalau nggak cepet-cepet ditolong ya takutnya ntar kan lebih parah. Mau kagak mau ini mah gua. Bener kan apa kata gua tadi, gua gak enak. Bisa itu Ya, iya. pikiran dari tadi. Mohon kesediaannya dah buat warga. Soalnya keadaan ini lagi genting banget malam ini. Malam ini doang. Malam ini doang. Benar ya, malam ini doang. Besok juga ayah mama udah sembuh, mudah-mudahan amin. Iya dah. Ya gimana ya? Ya udah dah. Oke, siap ya. Ya udah mau nggak mau Pak Haji. Saya main nih. Ini dia pakaiannya, seragamnya. Mohon dipakai ntar waktu tugas. Pakai KNB nggak boleh saya. Ya jangan, kain emang orang mau nyelamatin. Nah, ya saya pakai dulu dah. Ya udah, pakai dulu dah biar kelihatannya seger. Gagah. Lu kemana? Gue mau nungguin dia ntar, nungguin dia pulang. Oh ya udah dah. Aja lama, mama. Makasih ya. Ya, udah man. Makasih ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah, dapat baju beginian gua. Aduh, gara-gara si ayah mama segala jatuh malam-malam dari pohon jambu. Gua jadi hansip begini. Kagak-kagak baik dah, aki-aki. Sepatunya kagak lagi. Gua pakai sendal gue dah. Udah begini juga udah oke gua mah. Nih, gua jadi hansip kudu ada persetujuan Prabowo Gibran ini mah. Buset dah. Udah dah, udah jam segini. Sian warga juga pada. Jangankan gedung, gubuk pun aku tak punya. Jangankan permata, uang pun aku tiada. Wah, ini kali ini, Bang, tempatnya, Bang. Cimande Bogor. No, bacaannya no. Bapak Sukri menurut urut patah tulang, terapi bekam. Oh, iya udah bener ini, Bang. Bener ya, kita masuk ya. Diam-diam lu jangan bawel. Aduh. Peleng lu bawel banget. Aduh, jangan gua jadi megang ini. Aduh. Jangan bawel, kita lagi sampai diurut sembuh, tenang be lu. Diam-diam gua tempeleng lu. Dah, sini dah. Up. Dah. Dan. Run. Udah, turun. Aduh, tangan gua ditarik ini. Diam-diam, mau diobatin bawel banget ketempeleng lu. Aduh. Udah, bos, sono. Ah, lalu, Bang, Bang, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pas kenapa ini? Pak Haji minta tolong apa ini? Nah, ini kenapa? Jatuh lagi nyolong jambu. Bujuk, parah bener. Ini masuk dalam. Masuk bayar langsung ya. Iya. Lihat main kayak Bang, gini. kasihan. Iya. Nah, sini taruh sini. Mana-mana Pak Haji? Sini. Minta tolong ya. Lalu diem-diem di sini. Yang penting lu sehat. Ini tangannya yang cek dia patah ya. Coba aja cek lah Pak Haji dah nih. Diapain kayaknya? Aduh. Diam-diam. Pencet beji yang dirasain. Wah, ini mah harus digigit ini mah. Harus digigit ini mah. Harus Ini mah kayaknya ketempelan nih bocah nih ngambil jambu malam-malam. Kalau Lu udah kayak kalong pisan. Setannya juga dibuang lagi sekali nih. Buang bae lah. Setannya. Iya. Aduh, panas. Gagal sama apa? Mau kemana? Udah sembuh. Udah sembuh. Kemana? Nah, ini parah nih. Mama. Tenang, tenang. Beres nurut ya, weh. Sini dulu lu. Mau kemana? Buru-buru Ji. Lah, ini ayam mama, bukan lagi diurut. Udah sembuh gua mau pulang lah. Lah, cepet amat sembuhnya. Canggih juga nih tukang urut nih. Itu tuh gimana ceritanya dia kabur nih Ji ya? Iya, Takut, Bang, dia. Baru dikompres aja udah kabur dia. Tapi kita yakin sih kalau dipegang ente mah udah sembuh. Ya iya. Itu bukti hidup salah. Nah, iya. Terus kan tuh keluarganya udah dikasih tahu belum? Mau tahu gimana? Ya ntar lu disalahin sama keluarganya. Enggak, tenang baik. Kita yang tanggung jawab. Buat tanggung jawab. Assalamualaikum. Haji. Waalaikumsalam. Ngocet, Babat. Itu tadi bukan ayam mama, itu saya ketemu di situ dia udah sembuh. Gimana Ji? Jelasin Ji. Ya mungkin tadi lari ketakutan. Oh, jadi masih perawatan belum sembuh. Iya, tadi pas mau dikompres, dia lari kabur. Oh, kabur. Iya, lihat air panas. Astagfirullahaladzim, tuh anak. Iya. Bagaimana sih mau diobatin malah kabur? Saya kira udah sembuh. Dia ke sini. Oh, Saya udah sembuh dah, udah bisa Udah lari. bisa lari sih. ya udah. Kita pamit aja ya. Iya, siap. Makasih banyak ya Ji. Sama. Biar sehat. Haji, makasih ya. Ya, sama-sama. Alhamdulillah, tuh anak. Ini ayo mama. Kita cari aja. Cari.